السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم في ميزون. ان شاء الله كامل تكونوا بخير في هذه الايام المباركه. Bonjour tout le monde, bienvenue dans votre chaîne Fait Maison, j'espère que vous allez bien. Comme vous pouvez le voir devant vous, je vous propose aujourd'hui deux recettes dans la même vidéo. Je vais vous proposer tcharak al-msakkar ou les cornes de gazelle enrobées de sucre glace et aussi l'araïch. J'en ai profité de les préparer ensemble puisqu'ils ont tous les deux la même pâte. Allez, on dit bismillah et on commence tout de suite la préparation des gâteaux d'aujourd'hui. كيما راكم تشوفوا معايا اليوم جبت لكم وصفتين تاع الحلويات التقليديه الجزائريه. جبت لكم التشارك المسكر وتاني العرايش. بما انه عندهم نفس العجينه انا دائما نديرهم في نهار واحد، قلت وعلاش لا نديرها لهم في نفس الفيديو. قبل ما نبداو الوصفه كما عودتكم نتكلوا على ربي سبحانه، نقولوا بسم الله ونروحوا قبل نبداو الوصفه تاع اليوم. نتمنى لكم فرجه ممتعه. Avant toute chose, je commence par préparer la farce. Tout d'abord, je fais griller mes cacahuètes. Vous pouvez utiliser des amandes si vous le souhaitez. أول حاجة نبدأ بها هي الحشوة. هنا راني نحمص في الكاوكاو، تقدروا تستعملوا اللوز إذا حبيتوا. Essayez de ne pas trop griller les cacahuètes, sinon vous allez avoir une farce foncée. سيو ما تحمصوش مليح الكاوكاو تاعكم، sinon راكم رايحين تتحصلوا على عقدة foncée. Ici j'ai utilisé un demi-kilo de cacahuètes. هنايا استعملت رطل تاع كاوكاو. Ensuite je les mixe، من بعد نطحنهم. Après avoir mixé les cacahuètes, j'ajoute un quart de verre de sucre. بعد ما طحنت الكاوكاو تاعنا نزيد 4 كاس تاع سكر. de la cannelle القرفة. Je mélange نخلط. Ensuite j'ajoute 3 cuillères à soupe de beurre fondu. من بعد نزيد 3 مغارف كبار تاع زبدة دايبة. Je mélange نخلط. Et là j'ajoute un petit peu d'eau de fleur d'oranger ودوكا نزيد شوية ما زهر. Et je mélange ونخلط. Il faut bien mélanger pour faire fondre le sucre. لازم تخلطوا مليح باش تذوبوا كامل السكر. Jusqu'à ce que la farce colle aux mains, cela veut dire que le sucre devient comme le miel. حتى الحشوة تاعنا ولا العقدة تلصق في اليدين، هذا معناتها بلي السكر راهو تعسل. On peut même ramasser la farce avec les mains. نقدروا même نحكموا الحشوة بيدينا راهي متماسكة. Et pour la pâte, on va avoir besoin de 3 mesures de farine. للعجينة راح نحتاجو 3 كيلات تاع farine. Pour la mesure, moi je mesure avec un bol. Je dois tout mesurer avec. للكيلة أنا حنكيل بالبول ودوكا نكيل كلش بيه. Ensuite, j'ajoute une mesure de matière grasse. Je mets le beurre fondu et je complète avec un petit peu de l'huile comme vous pouvez le voir devant vous. من بعد نزيد كيلة تاع ليدام. انا هنايا درت الزبدة دايبة ونكمل البول تاعي بالزيت كيما راكم تشوفوا قدامكم. Ensuite, j'ajoute une cuillère de vanille. من بعد نزيد مغرفة تاع لا vanille et je mélange le tout. دوكا نخلط كلش. En ce qui concerne la mesure, moi je mesure avec un bol. Vous pouvez le faire avec un verre, avec un grand bol, un saladier. En fait, ça dépend de la quantité que vous voulez. فيما يخص الكيلة أنا هنا كيلت بالبول. انتوما تقدروا تكيلوا كيما أنا ولا بالكاس ولا باليان الكبير. En fait تكيلوا على حسب الكمية اللي تحتاجوها. Ensuite, j'ajoute une mesure de mélange d'eau et d'eau de fleur d'oranger. من بعد نزيد كيلة تاع الخليط ما بين الماء والماء زهر.
Je commence par arroser la pâte doucement avec ce mélange. Il faut pas mettre le tout d'un coup. نبدا نشمخ في العجينه تاعنا غير بالعقل بالمزيج ما بين الماء والمزهر. ما يلقش تفرغوا الماء كامل على ضربه. Il faut ramasser la pâte seulement avec les bouts des doigts, il faut pas la pétrir. ودوكا يليق تطموا العجينه غير بصباحتيكم ما يليقش تعجنوها. Ma pâte est prête, elle est magnifique, elle est très tendre et très maniable. العجينة تاعنا راهي طرية بزاف، راهي هايلة ما شاء الله وما تغبنش كامل. Voilà une petite astuce pour savoir si votre pâte est réussie ou pas. Vous prenez une petite pâte, vous la roulez entre les mains, vous la tournez. Si vous voyez pas qu'il y a des fissures dessus, cela veut dire que vous l'avez réussi. دوك نعطيكم نصيحة صغيرة باش تعرفوا إلا العجينة تاعكم نجحت لكم ولا لا. تجيبوا قطعة من العجينة تدوروها كيما راني ندير وتشوفوا إلا ما كاش تشققات من الفوق، هذا معناتها بلي العجينة تاعكم راهي نجحت لكم. Et là, je vous montre que j'ai pas utilisé toute la mesure d'eau et d'eau de fleur d'oranger. هنا نوريلكم بلي ما استعملتش كامل الكيلة تاع الماء والمزهر. Ensuite, je divise ma pâte en deux et je mets chacune dans un sac en plastique. من بعد نقسم العجينة إلى 2 وندير كل وحدة في كيس بلاستيكي. La première pâte ou le premier sac, je vais l'utiliser pour العرايش. العجينة الأولى ولا الكيس الأول حنستعملو للعرايش. Et pour faciliter la tâche et pour avoir des pièces de la même taille, je vais peser ma pâte. Il faut que chaque boule contienne 50 grammes. وهنايا باش نسهل المهمة كما يقولوا وباش يكونوا كامل عندنا الحبات كامل متساويين، راح نقسم العجينة تاعي. كل عجينة كل بولة لازم تكون فيها 50 غرام. N'oubliez pas de les couvrir avec un sac en plastique. ما تنسوش تغطيهم بالكيس بلاستيكي. Et pour réaliser العرايش, je prends une boule de pâte, je l'aplatis avec ma main. باش ندير العرايش نجيب عجينة دويرة نحلها غير بيدي كيما راكم تشوفوا. Je dépose la farce en forme T, comme vous pouvez le voir devant vous. ودوكا نحط الحشوة تاعنا بالحرف اللاتيني T. Ensuite, je rabats les bords et je les pince bien pour qu'ils s'ouvrent pas à la cuisson. ودوكا نطلع الجوانب كيما راكم تشوفوا ونقرصهم هكا باش ما ينحلوناش كي يكونوا يطيبوا. Ensuite, je retourne mon gâteau pour avoir une face lisse. من بعد نقلب الحلوى تاعي العرايش تاعي هكا يكون عندي الوجه تاعو يكون ليس. Je travaille bien les angles comme vous pouvez voir devant vous. ودوكا نسقم مليح الجوانب الاطراف تاع العرايش كيما راكم تشوفوا قدامكم. Et à la fin, je les recourbe. مع الاخر ندورهم كيما راكم تشوفوا. Ensuite, je le dépose dans un plat qui va au four chemisé. مع الاخر نديرهم في صنيوة اللي فيها ورق الطهي. Je vous laisse regarder le modèle une deuxième fois ودوكا نخليكم تشوفوا الشكل مرة تانية. J'étale une boule de pâte avec ma main نحل العجينة غير بيدي. Ensuite, je dépose la farce en lettre T. بعد نحط العجينة بالحرف T. Je rabats les côtés, je pince bien, je ferme la pâte. نغلق كامل الجوانب تاع العجينة نقرصها مليح باش ما تنحلش. Je retourne mon gâteau نقلب الحلوى تاعي. Ensuite, je travaille bien les angles comme vous pouvez voir devant vous. ودوكا نسقم مليح الجوانب كيما راكم تشوفوا قدامكم. Je les recourbe نقلبهم ندورهم. Ensuite, on obtient la forme de العرايش. من بعد نتحصلوا على الشكل تاع العرايش.
Je les pique avec un cure-dent دوكا نتقبهم بعود الأسنان. Ensuite, je les enfourne dans un four préchauffé à 180 degrés jusqu'à obtention d'une légère couleur dorée. ودوكا نديرهم نطيبو في فرن مسخن على 180 درجة حتى نتحصلوا على لون شباب يكون شوية دوري شوية ماشي بزاف. العرايش viennent de sortir du four, je les laisse refroidir totalement et je reviens vers vous. العرايش تاوعنا هذا من نخرجوا من الفرن نخلوهم يبردوا مليح مليح ونعاود نولي لكم. En attendant que les عرايش refroidissent, j'attaque les cornes de gazelle ou tcharak المسكر. Je fais pareil comme l'autre gâteau, je les pèse pour avoir des pièces de la même taille. Il faut que chaque boule contient 50 grammes. ما بيد ما العرايش تاوعنا يبردو دوكا جيت نبدا بالتشارك المسكر ندير نفس الشيء كيما العرايش. هنا نوزنهم لازم كل عجينة نديرها تكون 50 غرام. Et si vous n'avez pas une balance, faites des boules au pif. إلا ما عندكمش ميزان ديروا عندكم ميزانكم. N'oubliez pas de couvrir votre pâte. ما تنساوش تغطيو العجينة تاعكم. Je prends une boule, je l'enroule juste un petit peu. نجيب دويرة تاع عجينة ندورها غير شوية. Ensuite, je réalise une toute petite fente avec mon pouce. ومن بعديكات نحل العجينة بالإبهام تاعي كيما راكم تشوفوا. J'introduis une la farce, ندير الحشوة لداخل. Je rabats les bords, je pince bien et je ferme pour que la pâte ne s'ouvre pas lors de la cuisson. نغلق على العجينة نقرصها مليح هكا العجينة ما تنحليش كي تكون تطيب. Ensuite, je la roule من بعد ندورها. Et j'appuie légèrement tout en donnant la forme d'un croissant. ومن بعد كد نضغط عليها غير شوية كي تدور باش نعطوها الشكل تاع هلال. N'oubliez pas de mettre là où on a fermé la pâte en bas. ما تنساوش ديروا وين غلقنا العجينة من تحت. Et voilà, on obtient une jolie forme de tcharak ou de corne de gazelle. ودوكا نتحصلوا على شكل شباب تاع تشارك. Je vous laisse regarder une deuxième fois comment former un tcharak. نخليكم تشوفوا مرة تانية كيفاش نديروا التشارك. Voici une autre méthode comment réaliser les tcharak. هذه طريقة واحدة أخرى كيفاش نديرو التشارك. Je prends une boule, je l'aplatis, ensuite je mets la farce. نجيب عجينة نبسطها ومن بعد نحط الحشوة. Je roule la pâte autour de la farce en soudant bien la pâte à chaque fois. نجيب عجينة ندورها على الحشوة ودايما نغلقو مليح كل ما ندورو. Je l'enroule un peu ندورها غير شوية. Ensuite je forme le croissant. من بعديكات ندورها على شكل هلال. Je les enfourne pareil dans un four préchauffé à 180 degrés jusqu'à obtention d'une belle couleur dorée. من بعد ندخلهم نفس الشيء كيما العرايش في فرن مسخن على 180 درجة حتى نتحصلوا على لون ذهبي. Et pour le glaçage de l'araïch, le glaçage de l'araïch, je mets un demi-verre de thé, de lait, نص فنجال تاع لاتاي تاع حليب, un demi-verre d'eau de fleur d'oranger, نص فنجال تاع مزهر, un demi-verre d'huile, نص فنجال تاع زيت, un demi-verre de jus de citron, نص فنجال تاع عصير الليمون, du colorant alimentaire blanc parce que moi j'ai choisi la couleur blanche pour mes عرايش. ملون غذائي أبيض أنا خيرت اللون الأبيض باش ندير العرايش. Je mélange على d'un fouet ودوكا نخلط بالفouet. Ensuite, je commence par rajouter progressivement le sucre glace jusqu'à obtention d'une belle consistance de glaçage. ودوكا نبدا نزيد في السكر الناعم حتى نتحصلوا على القوام تاع الجلاçage.
et je mélange à chaque fois ونخلط كل مرة. Personnellement, j'ai utilisé entre 700 ou 800 grammes de sucre glace. أنايا عن نفسي استعملت حوالي ما بين 700 ولا 800 غرام تاع سكر ناعم. Ensuite, je dépose mon gâteau sur une louche et je le recouvre de glaçage. Il faut bien les glacer partout, n'oubliez pas les côtés. ومن بعد نحط حبة العرايش فوق اللوش ونغطيهم كامل بالغلاصاج. ما تنساوش ديروا الجوانب. Je récupère mon gâteau avec une fourchette et je le dépose sur une grille. نرفد حبة العرايش تاعنا بالفرشيطة ونحطها فوق لا غري. Je continue à glacer tous mes عرايش ودوكا نكمل ندير الغلاصاج الكامل العرايش تاوعي. Et pour enrober le tcharak, il nous faut l'eau de fleur d'oranger باش نسكرو التشارك اللي قلنا المزهر, le sucre glace, السكر الناعم. Et bien évidemment, il nous faut les tcharak ou les cornes de gazelle. Oui, اللي قلنا هنايا تشارك تاني. Tout d'abord, je commence par tremper vite fait les gâteaux dans l'eau de fleur d'oranger. Ensuite, je les dépose sur le sucre glace. أول حاجة هي نحطو نشمخو غير هكا غير تمتم التشارك تاعنا في المزهر, من بعد نحطوه في السكر الناعم. Ensuite, je les roule dans le sucre glace. Il faut bien les enrober. من بعد نرمدهم مليح في السكر الناعم كيما راكم تشوفوا. À la fin, je les saupoudre tous avec du sucre glace à l'aide d'une passoire. مع الآخر نرش عليهم كامل السكر الناعم بالصفاية. Vous pouvez répéter cette opération si c'est nécessaire avant de les servir. تقدروا تكرروا هذه المرحلة قبل ما تسربيهم ولا تقدموهم. Je les laisse sécher tranquillement دوكا نخليهم ينشفوا بعقلهم. Et pour décorer mes araïches, ici j'ai étalé un tout petit bout de pâte à sucre à l'aide d'un rouleau à pâtisserie et je réalise des petites fleurs avec l'emporte-pièce. Je vais faire une petite déco toute simple. وباش نزين العرايش تاوعي هنايا حليت قطعة صغيرة بزاف تاع لا بات à sucre ولا عجينة السكر وراني ندير في وريدات كيما راكم تشوفوا. أنا هنا حندير تزيين بسيط بزاف. Ensuite, je prends mon gâteau, je racle le surplus du glaçage. من بعد نجيب الحلوى تاعي ونحيلها كامل زيادة تاع الغلاçage كيما راكم تشوفوا. Je dépose ma petite fleur, نحط الوريدة تاعي. Une petite perle au milieu ودوكا نحط la perle في الوسط كيما راكم تشوفوا. Et voilà, ma déco est faite. هاي ليكم التزيين تاعي راني كملته. Je continue à racler le surplus du glaçage. Je les décore et je reviens vers vous dans le plat de présentation. نكمل نكرط كامل زيادة تاع الغلاçage, نشبعهم ونعاود نولي لكم في صحن التقديم. Comme vous pouvez le voir devant vous, c'est le résultat final de la recette d'aujourd'hui. Je les ai toujours préparés ensemble puisqu'ils ont tous les deux la même pâte. En ce qui concerne le glaçage, s'il vous reste, ne le jetez surtout pas, mettez-le dans une petite boîte au congélateur. Et après, le jour où vous voulez l'utiliser, vous le décongelez et vous rajoutez une toute petite goutte d'eau de fleur d'oranger seulement. Pareil pour le sucre glace de tcharak, on ne le jette pas, on le tamise et on le réserve. J'espère que les gâteaux d'aujourd'hui vous auront plu, j'espère que vous allez les tester. Je vous raconte pas l'odeur des gâteaux à la maison, Masha'Allah, c'est magnifique. N'oubliez pas de vous abonner à votre chaîne Fait Maison. N'oubliez pas de m'encourager. De mon côté, je vous donne un rendez-vous très prochainement, Inch'Allah. Et je vous dis Sahaf Torkom. Et je vous souhaite une bonne préparation de gâteau de l'Aïd.
كيما راكم تشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي تاع حلويات تاع اليوم. الشارك المسكر والعرايش انا دائما نحضرهم في نهار واحد بنفس العجينه باسكو عندهم عجينه واحده. فيما يخص الكلاصاج اللي يفضل لكم من العرايش بالكم ترميوه، ديروه في بواطه صغيره تشكوه في المجمد، ونهار اللي تستعملوه ديكونجليوه زيدوا له قطره تاع ما زهر واستعملوه. نفس الشيء للسكر الناعم تاع الشارك اللي فضل لنا، ما ترميوهش غربلوه جوزوه على صفايه، من بعد تخبيوه تقدروا تستعملوه مره واحده اخرى. هذه هي الوصفه تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوش الاشتراك في القناه، ما تنسوش تدعموني وتشجعوني. نعطيكم موعد ان شاء الله في فيديو اخر، وما عليا غير نقولكم سلام.